Оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданында 29 мамыр күні өткізілген шахмат жарысынан кішігірім үзінді болсын. Мен әдеттегідей өзімнің өте керемет дәмді болып шығатын палауымды әзірледім. Осы шахмат жарысты ұйымдастырған біздің атамыз, яғни папамыз. Ең алдымен ашылу салтанаты болды. Тек қана жақсы көр, балашан қызықшылығын көре бер, немере сөйбіре, шөпшектің алақанын май жала, арамызда салиқалы ақсақал болып жүре беріңіз. Привет, дедидар. Жастардың бақыттарына осы турнирді өткізе білейік. Денсаулығың 100-ге кел. Әтіркүл 127-ге келсін. Мына турнирді ашып деп жариялаймын. Мәдениет сақтаушыларының атынан YouTube қазалап. Ал сессия баттарымыз бар. Осы жерге өте яна вақта шапанымызды Şamçı giyen tabi yani. Құтты болсын, бәке. Әй, құтты болсын. Қоңыраттың күйеуіне қоңырат сыйлады. Өзіңе кітапқа жазып қой. Бес стипендияда көп болсын. Енді жаңағы сценарий бойынша саған жауап қойыңыз, сұрап қойыңыз. Енді найманның аты болды ғой енді ол. Ә, шешпеңіз бәке, сүріп түсеміз қазір. Ал енді мына бақыт Дәулетбек арнайы осы жердегі құдасы келіп отыр. Сарлы құдасы ортаға шақырамыз. Ора кеткеніз. Баскетте дамыстан да керек. Ойлан бала. Құдай, құдай, жаттан сен құдай. Жалпы тастан сөйлейді. Қыз алған адамсыз бе? Яғни, әрі. Өлп шапқа қосасың. Құтты болсын, құтты болсын. Мен айтып тұрам. Насихаттап жүрген жастарға жаған сапалы білім, саналы тәрбие беріп жүрген Сүлейменов Олжас отағасы. Аттары көре берсін, малдар көре берсін. Олжас Екжанов. Отбасымыз атымыздан енді сәлемін ұйымдастырған үшін
Bəki, ortağız. Ortağız, bəki. Yastıqay ürsün. Opa sınavına Kajekemin müsünü. Kajekemin müsünü. Bəki. Sadık okulunun babası Dilek Tağıray ortağa çıksın. Bir yakından da benim bir bizim yarışımıza da ıntımak birlik arta versin. Yenisi günlerimiz kop olsun. Amin. Küçük gelsin. Amin, amin. Şapanlar kutlu olsun. Hele gelin yaşasın diyecek. Ya, kutlu olsun şapanlar. Anlan, Olcakin'e bir kişinin sinik versen. Jumus qalasha bo'ldi. Vaqtinda patchiski shaxmatdan zamtotgan jassar janim. Ne o'ta ulgan bo'lsa. Degan suparlar. Bo'l tsirdim. Mushil jassar qutlosin. Qachon yetib qolasiz? Yo'q. Gaz bor qo'y. Şimdi kazan şampiyon da oldu. Cemaatler arasında futboldan jarsınız mı sıram? Oy rahmet. Otbasına amandık, bendeğine sağlık, yüreklerine iman beri gör Allah. Bala şakalar aman bol. Barlık kızıksın, körü gözünü bana jarı. Aşırgımın bir kere. Bala şakaların kızını körü gözünü. Шахмат жарысымыз өте керемет жоғары деңгейде өтті және біздегі ең алғашқы бірінші орынға 15 мың теңге тігілді. Барлық қатысқан қатысушылар шапанмен және әртүрлі картиналармен марапатталды. Барлық қатысушылар риза болып, өз баталарын беріп кетті.